Cela uba umkhulu uDidi asikele ilizwi lenkosi. Siphambi kwakho Nkosi. Umculi uthi laphilwa izwi lakho nawe masikuve. Thetha nathi bawo ingcwele sikho sonke ukuba sive izinto Nkosi umkhonzo wakho ozibeke kuye osibabaleyo ukuba sizive. Sonwabile Thixo asigqithi hleli phansi umzuzwana uqondana nenhliziyo wena. Thetha nathi ngesicaka sakho. Fihle lo mfana uyumfihle kuphakame wena. Siyabonga egameni lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Inxaniwe inhliziyo ewe nowo oziwayo ungopheleleyo ela ke basiphi power kwezi mic zethu. Funda. Sithetha umcimbi wokubaluleka bokuthi xa sisenza nayiphi into abekho uThixo. Baluleka bobukhona bukaThixo, the presence of the Lord. Ngoba ukuba ngaba libandla likaThixo eli kuyadingeka abekho. Ukuba ngaba lelakhe funeka abekho. Awukaze kuthi umzi womntu aphinde umuntu angabikho kulomzi. In our days sineliswa lokwandelwa ngabantu abangamnqanelwanga uThixo. Kwinkonzo ka-3 uThixo ucinezela indaba yezwi. Ngoba ilizwi eli xa lingena emntwini uthi umhlabeleli wakwaZulu lingenwe emoyeni wami. Lilizwi. Ilizwi sendilambele wena ngoku. Limenza alambele uThixo ilizwi. uThixo ungena kuwe ngoba kungenizwi lakhe. Likwenze ilizwi ufuna into ongayaziyo. Uthi ungazange wathandaza kuphume into ongazange uyifundiswe ngumama notata. Kungena ilizwi. Now sifike kwixesha apha kunzima. Abantu abangenayo inhlala kaThixo banenhlala yezinto. Banenhlala ngobomo obuphezulu. Abananhlala ngoThixo. Banenhlala ngokuba namagama amakhulu. Abananhlala ngoThixo. Ndibabonile abantu abakhulu behluthwa ngodokoloje. Ngoba xa umuntu elambela uThixo noba ngaba mkhulu uyathoba
akayifumene uThixo. Ukuba ngabe umuntu unoThixo noba uphathiswe kangakanani noba wenza into ezingenziwa ngabanye abantu kodwa simbona ngentobeko, hayi nguye osikhukumisayo, uvezwa nguThixo. Uyabona thina njengabantu abathi, ndiyakucebisa mna, ngakuvuyela ukumiswa ngabantu phambi kwabantu. Funda le verse standazela, funda. Funda nje incwadi yamagwebi uqala le. Inkokheli apho kule Bible yakho. Incwadi yamagwebi chapter number 6 verse number 12. Funa sivale ngayo le. Sithunywa sikaYehova. Sathi kuye. Sibonakala kumfana. Ibandla lisengxakini, liphethwe kakubi zintshaba zalo. Kawufunda iBhayibhile lithi iBhayibhile aba bazalwane bamona uThixo. Wabasiya uThixo. uThixo wanika amandla intshaba zabo. uThixo wanika amandla intshaba. Ngoba xa ibandla lingamoyanga uThixo, intshaba ziba namandla phezu kwalo. We need the presence of the Lord. Xa bukhona bukaThixo bukhona, asinangxaki nokuthi xa sikhonza sikhangele i-devil worshippers. Ayingomsebenzi wethu ukhangela ama-satanist. Mamela ndikuxelele kakuhle mna. Ebandleni likaThixo, uThixo uzisa abathakathayo, uzisa abakhonza uSatana. Kukho amandla awa-investe kwelakhe ibandla ukukhulula nabanjalo. Bring back God. Amanye amabandla kwi-division ngoba asolana ngokuthakathisana. Why? Bring back the presence of the Lord. Uyabona thina sisebiziwe hayi ukuzola namadimoni, hayi. Mna ndiyaziwa naphaa kwimvuselelo back to order, ndihlupheki uma ndinyumuzana nabantu njengamadimoni. Nangxaki yaloo nto. Nomuntu othatha ixesha lakhe enyumbaza abantu ngamadimoni, naxesha lakhe. Eyam into ndiyithunywe is to preach the word of God. No problem. Ngoba soze ndiwakhupha amadimoni emntwini. Ukumphatha ngezandla kuzumkhupha amadimoni. Amadimoni akoyiki wena. Akoyiki ivoice yakho amadimoni. Oyika the presence of the Lord. I'm not preaching izwe ndibe famous. I'm preaching indoda eyafayalenga. Andizami inkampani yam apha. Andenza into izoba yam. I'm doing the will of God. After that I will die. It's not about me. It's about Jesus. That is why I need to comfort him. Comfort him. And Kangeli Kangeli's followers. I'm looking the followers of Jesus Christ. I'm not interested in Lamna. I'm interested when the people follow Jesus Christ. I'm here for the short time. After that, the Kibum 7 in the Ampa. Hallelujah.
ukuba ngaba yakho ngazixakekisa. Enye division yenziwa ngamadimoni. The power is in his word. Yabona inzima imessage inzima. Kuba imessage ayifumaneki na kanjani. Message yadandazela. Ucingela ubuzawuza namavesi amaninzi apha phakathi kwethu. Usenamavesi amaninzi neBhayibheli oyifunde kakhulu ayizenzana loo nto. Uqalela inyani. Message yavela emntwini engafundanga engazange aye nakwa AA. Xa kwelidala lahlangana noYesu. Labhaptizwa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Linikeza into ezawudliwa ngabantu. Uqalela inyani mina ngeke uyiphucule lento ngeke uyiphucule ngeke uyiphucule ingaphucula wena. Lento ngeke uyiphucule ngeke uyiphucule lento. Ngeke ayiphuculwa umuntu lento iyaziphucula ngokwayo. Yakwehlula. Sithwele uThixo thina ngamathambo. Funda mama msikambe. Ewe funda mama funda. Sabonakala kuye. Sathi ndikhola nawe. Kohlandinelo umelele. Mamela ndikuxelele mina. Awusindiswa kukho amandla afakwa nguThixo kuwe. Wakukhulula neyiphi into odibana nayo. Akukho sifo, akunadimoni. Uba ngabe uzawuthi xa usindiswa ungafuna ezinye izinto, ukhangela uThixo apha khona. Uthi noba uyakhonza ungamandelwa kukushayela izandla ngabantu. Umane umtshekithe uphi yena. Abethi well done uthini yena. Amaxesha amaninzi imessage evela kuThixo ikifike ebandleni bangayiva abantu. When I'm standing up phambi kwebandla mna ungandibuza xa ndisuka apha phandle ndiyohlala phandle uthi kum le nto ndiyithetha irongo mandiyicele uxolo ngeke ndiyenze loo nto. Mna I'm not preaching in my mind. I don't care noba ikhume abangaphi into endiyithethileyo kodwa le nto ndiyithetha I know it. But if you don't know let uyithethe ebantwini ungathi abantu xa bethi abayifuni uqhoma izandla nawe. Akanangxaki uThixo akanangxaki. Message yakhe idlule kodwa umuntu oneproblem uzoba nguwe. You will get punishment uThixo. I'm not here to entertain. Andikho lapho ukuze ndinqonywe ngabantu. Uba ndiyakwazi uthetha, I'm here for the purpose of the Lord. If you want to walk with God, be a man of a prayer. Be a man of a prayer. Present yourself before the Lord. Hamba funda nami sithandaze. Soke sabonakala kuye. Sabonakala kuye. Sathu ndikhoyo nawe. Sathu ndikhoyo. Kohlandini lomelele. Kohlandini lomelele. Uyabona ke xa abantu besithandabuza besibona ngathi abanaThixo bebona ngathi ibhetele ethile ngapha kubhetele kulandela indoda ethile uThixo ubona amagorha. Iproblem yoba ndisibone ndiyile nto akekho eduze kwam uThixo.
seek the Lord. Ngokudala bambalo bazobe beshumayela the heart of the Lord. Leli lethu lingumzomhle ozalwe kakuhle. The heart of the Lord. Siyabonga ukuthetha nisekho ba umkhulu thina. Leli lethu the heart of the Lord. Ngoba into enceda abantu inhliziyo kaThixo. Abantu xa besumayela batsumayela inhliziyo yabantu. Bakhangela abantu babathandani. Izinto ezithandwa ngabantu zinqamnye nezithandwa nguThixo. Kodwa into engathatha ubomi bakho bube bhetele ayiveli kuwe. Ivela kwinhliziyo kaThixo. Into engakhulula ifamily yakho ayiveli kuwe, ivela kwinhliziyo kaThixo. Into enganceda abantu ikhulule sisizwe esinje ipolitiki asilolu hlobo esililo ngabantu abazoma phambi koThixo bafune the heart of God. Mna ndithetha uhlobo labantu olungenandaba negama labo, kodwa uhlobo olunendaba negama likaYesu. Mna ndithetha uhlobo labantu olungazikhathalelanga kufunwa ngabantu, kodwa olunendaba nokuthi uYesu uyafunwana. Back to God. This is the genuine thing. Genuine. And just selling now, you're selling nothing. I don't care who I'm tandabuza na wena. See, selling nothing. One day, she said coffee pay. Abumkhize. Why is the speaker say youth week? Wathunyela umuntu ohlatshwe yinto emzini. Yamhlaba yamyephuza yamkhuphisa amagwebu. Wayesizwa ngevan efakwe esponzini engakwazi ukuzimela, engakwazi ukuphefumula kakuhle. Wabekwa phambi kwethu. Uthi lo uthethayo ndithe phambi koba nimse esibhedlele ake nimse kulandlu mhlophe. Sambeka wabekwa ngenansi kwakhona into elapha kum ethi mandikha amanzi ndimseze uqala yaboba inyama. Wakhawuleza wanceda uMonyela uba lo muntu uvuswe ngalamanzi akazi uhambe esithi uncedwe ngalamanzi. Azinqanda awagcina amanzi lo bantu mandingamniki. Dathi mina lo muntu ubethi kuniza lapha ubenganizisi kule ndlu emhlophe benizisa kohlala kulenje. Angathi abantu endike ndedlula kubo ndakhonza uma ndifike emandleni ngalinye 7 days fasting kufuna uthini. Uba nizohamba nami sifane asingene emthandazweni. Bonke abantu abangangena emthandazweni abazolungelana nami. Uthomnye umama kwenye indawo mna ndikumuntu weswekile. Xa ndiphethe le nto ndihlala ntoni nephambi kwam. Kuthiwe hayi ndihlala ntoni nemifino elihlaza. Mama masingene emthandazweni. Prayer yonto yenyama. I-prayer is faith.
and ungabongena emthandazweni ungekabi nalo ukholo lalonto lo mthandazo uba yintoni umthandazo xa unyuka akho umuntu angahlala for 21 days engashi angaphili emveni aphile emveni koko abantu xa bengena emthandazweni abekho kweli lizwe baba kwilizwe lomoya. Wabekwa phakathi kwethu samthandazela noba umkhise sathi vuka ndoda uhambe yathi indoda phaka yazithathela isponji sayo bemka naye ephilile. Ayisithi when i-presence of God ikhona awumbuzi uba yintoni ingxaki yakho. Beza bexabene kumabandla ethu bathi xa bethetha mhlawumbe unkosikazi masihambe le ngxaki yethu njengoba isehlule singancedakala kulamzi. Baye ebandleni sikhonze nabo baphume bayolwa ngamandla sebevela kule besingaba ukugqibela thina udala behamba bezama umthatha uba mawubulunge usuku bafike phakathi kwethu uqhawuke. Siliyeza thina akuqalwa ngathi ngabantu beza kuthi benqamile. Hayi ndiyakuxelela uma ngabe ibandla lihamba the whole year alinalo ixesha lomthandazo elo bandla liyadlala. Funda sithandaze funda nkosikazi khawulezisa. Ikuso Ngemhlekazi ndikhoyo nathi uyayofuna kungani basihlelwa zizinto utheni sahlelwa zinto ezinje. Hamba zayaphi izigigaba zakhe zezinto ezimangalisayo. Uyabona ndithetha inyani kukunzima in our days bawumkhulu udidi ukuthi sendinayo iproblem ngamanye amaxesha woyika ukuthetha nomnye umfundisi omdala. Andithetha nje inyaniso emsulwa nzima loo nto. Sibambene ngengqondo silikhokhele kodwa sibambene ngengqondo. Uphume ezantsi wehle befundisini utshone ebandleni phakathi amadoda amakhulu abambene ngengqondo. Lizawuhlangana njani inhloko yetrain? Sidinga inyaniso emsulwa sime phambi koThixo sicela uxolo. Sime egephini ufune la Thixo ungekabiyo lento sowuyiyo. Beke komakhulu ngapha nabo kunzima abazenzi nabaphumayo befika silindile into maxa kuvela abatsha noko ibandla lizawuncedakala nabo bafike bangene endaweni. Wena ukuzala umprofeti omtsha kukwithemba elokuba nezinto ebesezilahlekile zizawuvela. Why bazalwa every year kodwa zindawo bazalwa ngubani bakhutshwa ngubani? Mamela ndikuxelele ndikuthandazele ndikuyeke ndihambe until siziqonde uba sizofunani sibizwe ngubani sasenjani ngaphambili isiphucule lento siphucule lento besingena makhaya thina besingeke sithethe phambi kwabantu thina eyokuba ngokusumayela kwami ndingangakwazi ubungubani. Who am I
mhlawumbe ndingabhetele bawumbombela ngento yam endithi xa ndithetha into yam endiyizame ngawo amamandla ndingakuqhayisela ngayo. Ungaqhayisani ngento kaThixo? If you want to walk with God, humble yourself before Him. Yabona mangaba usathandaza, ndiyakuxelela mna uzaba ngumuntu obhetele nyama. Ukuphakama isayini yokulahlekwa nguThixo. Ukuzibona ngathi ungcono kunomnye umuntu isayini yokushiywa nguThixo. Uyashiywa. Ugqibela uhamba naye. Xa ufunda incwadi yeJudges chapter 16 verse number 20. Wambetha wathi vuka. Amafilistiya phezu kwakhe. Ithi iBhayibhile yavuka lanto izincoma. Ithi nakwesi sihlahla ndizovuka ndiwaleqe. Ithi iBhayibhile inhlungu wayengazi ukuthi usiyiwe nguThixo. Yabona xa ume phambi kwabantu usumayela, you thinking nguwe lusumayelayo. Wena ukusenzeka imihlola ngawe, you thinking nguwe wenza imihlola. Uhamba nabani? Uhamba nabani? Ulikhonzisa nabani elibandla ubekwe kulo? Wena umisa itente uyimisa nabani? Wena usekomitini ukomita nabani? Ukhonza nabani? Uhamba nathi? Uzaba ne-problem on the way. Umuntu uyajika. Namhlanje angakwamkela kusasa ngokukhupha ngomnyaka.